і мовім, «Терас душа моя затвожена», то є перед смертю на крижу. «І цуж повім, Отче, вибав мене терас от тієї години, прочеж до того пришедом на тю годину. Отче, увельбій ім'я своє». Одезвав ще він голос з неба. «І увельбівем, і ще увельбім». Люд вінс, який став і слышав, мовив, вже загжмяло. Інні мовили, аніл до нього примовив. Єзус, відповідаючи, рекув, «Не гволі мені, одезвав ще той голос, але гволі вас. Терас відбива ще сонд над тим святом. Терас владця того свята буде вирзуцений. А коли я буду вивищений понад землю, всіх до себе потягне». Мові Єзус, який прийшов, аби об'явити Бога, об'явити Ойця, об'явити невиджального Бога в віджальний, намацальний спосіб. І він повідав несамовитий текст в 31 версеті. Мові, «Терас владця того свята буде вирзуцений». Чили в моменті, коли Єзус умже на крижу і з мертвих стані, він повідав, «Владця свята буде вирзуцений». Тен владця, який дає раки, тен владця, який дає якесь нещастя, тен владця, який дає смерті, буде вирзуцений. Чили в смерті і змертвихстанню Ісуса доконав ще сонд над шатаном. І якщо прочівко тобі приходять моці темності, які пробують тебе знищити, відз, він вже є вирзуцений і пробує маніпулювати тобі, щоб ти увірив, що він має якусь владу, коли він тієї влади не має. Якщо я вірю в Ісуса Христуса, жадна моц темності не може мати наде мною владзи. Алілуя. І зараз чуть пізніше є показане, в який спосіб Єзус хоче приближити нас до користання з того звичайства владзи, яку він має і яку дав на крижу і через змертвихстання. Отвіжмо, висвітмо Яна 13:5-9. Ото є приготування там до останньої вечежі. Вони приходять, щоб спожити останню вечежу, щоб випевнити обжондок Ізраїля, який був знаний і любяний. Więc 5 верset, 13:5-9. Потім налав води до міси і почав умивати ноги учнів і витирати прищирадлом, яким був припасаний. Podszedł też do Szymona Piotra, który mu rzekł, Panie, Ty miałbyś umywać nogi moje. Odpowiedział Jezus i rzekł mu, co ja czynię, Ty nie wiesz teraz, ale się potem dowiesz. Rzeczy mu Piotr, przy nigdy nie będziesz umywał nóg moich. Odpowiedział mu Jezus, jeśli Cię nie umyję, nie będziesz miał działu ze mną. Rzeczy mu Szymon Piotr, Panie, nie tylko nogi moje, lecz ręce i głowę. І по просто дало ще йому цілковіче умить. Зобачте, яка зміна наступила в Пьотрі, понеж Єзус пристрашив його, мові, якщо не умиє твоїх ног, то не будеш мав ділу зі мною, що будеш зі мною, будеш обок мене, будеш мав то, що я мам, ти достанеш. Віде що, я знам дуже деномінацій християнських, протестантських, між ними, які, наприклад, поділилися на дві групи, понеж єдні віжили, що треба на набоженствах мити ноги, а другі мовили деномінації, що не треба мити ног. І повстав поділ, więc повстали зелені святковці від миття ног і від тих, від немиття ног. І пізніше ще від тих, від немиття ног повстали таці, які вживали ручника, і тамці, що мили ноги, ще взяли ручники і пішли. Єдні мовили, що треба ручником ще припасувати, другі мовили, вистачить, що тримаємо його обок. І ще хтось мовив, що тільки мужчині мужчинам мушуть мити ноги, а друзі мовили, кобіти дискримінуєте, кобітам теж належить мити ноги. Więc теологія ще заламала в тим моменті, але люди по просто не розуміють, чого Ісус умив ноги. Зобачте, о що ході, бо Пан Ісус повідав їм, то, що я чиню, ти не віш зараз, але потім довіш. Потім ще довіш. О що ході? Потім, то значить, що минув Minie jakiś czas, może nawet lata i rzeczywiście później apostołowie zaczęli rozumieć, o co chodzi z tym myciem nóg. Do nich dotarło, więc nie chodziło o mycie nóg w takim sensie, że Jezus zostawił im mycie nóg jako nakaz, a teraz myjmy nogi. Chociaż jeśli chcecie, to mogę
kilkorgo z was umyć nogi, więc przynieście miskę, jeśli ktoś chce, to okej. Ale nie o to chodzi. Wczytajmy się, o co chodzi tutaj, dobrze? Co zrobił Jezus? Jezus wykonał gest niewolnika. Wykonał gest niewolnika. W tamtych czasach myć nogi przed obiadem mogli tylko niewolnicy, tylko ludzie, którzy byli niewolnikami, którzy, nie? Niższego stanu, niższej rasy jakiejś, tak? Z niższej kasty. I kiedy Jezus zamierzał im myć nogi, oni, którzy szanowali Boga, Jezusa jako Boga, jako Pana, jako Mistrza, ich to przeraziło. Oni autentycznie się przejęli. O co chodziło z tym myciem nóg Jezusowi? Jezus, widząc, jak długo do Jego uczniów docierają oczywiste prawdy, postanowił jedną z najważniejszych rzeczy zrobić w taki sposób, żeby do nich dotarło na pewno. Czyli zaczął im myć nogi. On zrobił tak swoisty flash mob. Kojarzycie, co to jest flash mob? Że jedziesz w metrze i nagle wszyscy w metrze zaczynają śpiewać. I tylko ty jeden w tym wagonie, okazuje się, nie jesteś uczestnikiem tego, co się wydarzyło. Prawda? Więc... Jacku, poproś chłopaków na zewnątrz, żeby mówili albo dalej, albo ciszej, ponieważ wszystko niesie do nas tutaj. Ja widzę, że ludzie patrzą do tyłu i słuchają bardziej tych, co mówią z tyłu, niż mnie. A tak nie może być w kościele, no trzeba mnie słuchać. Tam jakieś ludzie na zewnątrz. Nawet jeśli to są bracia w Chrystusie. Dobrze, więc Jezus dokonuje aktu, który im zapadł na pewno do ich umysłu, ich pamięci. I zwróćcie uwagę, co mówi. Jeszcze raz, szósty werset. Podszedł do Szymona Piotra, który mu rzekł: Panie, Ty miałbyś umywać nogi moje, odpowiedział Jezus, rzekł mu, co ja czynię, nie wiesz teraz, ale się potem dowiesz. O czym się dowiedział Piotr później? Że ofiara Jezusa Chrystusa całkowicie oczyszcza nas z grzechów. Całkowicie nas obmywa. Jesteś całkowicie oczyszczony i jest Tobie wybaczono w 100%. Wszystko, co popełniłeś, cokolwiek byś nie zrobił w swoim życiu, jakiekolwiek sumienie Cię nie oskarżało, jest Ci wybaczono na krzyżu Golgoty. Jest Ci darowano. Jesteś oczyszczony. Jesteś obmyty. Więc i o to chodziło, że potem się dowiesz. Ósmy werset. Rzeczy mu Piotr: Przenigdy nie będziesz umywał nóg moich. A! Zabierz swoje ręce. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał działu ze mną. Ten tekst świadczy o tym, jeśli nie będziesz oczyszczony, nie będziesz mógł korzystać z przywilejów bycia i poznania mnie. Oczyszczenie i bycie usprawiedliwionym w Jezusie Chrystusie daje ci możliwość być cząstką Jezusa, być razem z Nim w Jego dziedzictwie, w Jego mocy, w Jego namaszczeniu, w Jego powołaniu. Wszystko, co On ma, Ty razem z Nim współdziedziczysz, kiedy jesteś oczyszczony, bo tylko oczyszczony może się przybliżyć do Jezusa i korzystać z tego, co ma Jezus. I teraz uwaga, to nie Ty sam siebie oczyszczasz, tylko Jezus, myjąc nogi, mówił w ten sposób: to ja was oczyszczam. To ja Ciebie uświęcam, to ja Ciebie błogosławię. Nie Ty sam, to ja, tylko pozwól, żebym ja Cię dotknął, pozwól, żebym ja Cię oczyścił, pozwól, żebym ja Cię podniósł. To moje dzieło, zbawienie jest dziełem Boga, a nie człowieka. Usprawiedliwienie jest dziełem Boga, a nie człowieka. Ty nie sam się starasz, to Bóg wystarał się dla Ciebie na krzyżu i postanowił Ciebie oczyścić. Więc Jezus powiedział: jeśli nie będziesz czysty, nie będziesz miał działu ze mną. I rzeczy wtedy mu Piotr, 9 werset: Panie, nie tylko nogi moje, dotarło. Nie tylko, dawaj głowę i ręce i pod pachami też możesz, naprawdę, myj mnie. Ucieszył się, postanowił skorzystać z oferty. I 10 werset, rzeczy mu Jezus: Kto jest umyty, nie ma potrzeby myć się, chyba tylko nogi, bo czysty jest cały. I wy czyście jesteście, lecz nie wszyscy. To jest interesujące. Jezus, czy Jezus wiedział, że Piotr go zdradzi?
I czy wiedział, że wszyscy uczniowie oprócz jednego uciekną spod krzyża? Wiedział. Wiedział, że będą mieli chwilę załamania? I to długą chwilę. Kiedy zmartwychwstał, przyszła Maria Magdalena, powiedziała, on zmartwychwstał. A oni jej powiedzieli, kobieto, idź się prześpi. Wiedział, że będą chwile załamania, mimo tego, że widział całą ich słabość, całą ich niedoskonałość, całą ich tak zwaną nieczystość. Powiedział im, jesteście czyści. Nawet jeszcze nie wydarzył się krzyż, ale samo obcowanie z Bogiem czyniło ich usprawiedliwionymi, że byli usprawiedliwieni, byli oczyszczeni, ponieważ On, Jezus Chrystus, ma moc oczyszczać, podnosić i uwalniać. On ma moc, by to robić. Więc rzecze mu Jezus, kto jest umyty, nie ma potrzeby myć się. I wcześniej on mówił, przez słowo moje jesteście oczyszczeni. Za każdym razem, kiedy słuchasz słowo głoszone z Ewangelii, słowo głoszone z wiarą, ty podlegasz, ulegasz oczyszczeniu. Oczyszczająca moc działa w tobie, na tobie. I teraz, słuchając tego słowa, może niektórzy przyszliście z nadszarpniętym sumieniem, myśląc, czy Bóg mnie zaakceptuje, czy też bym chciał, żeby mi nogi umył i nie tylko nogi. Ja ci chcę powiedzieć, przez krew Jezusa 2000 lat temu jesteś umyty cały już. Już teraz. Już teraz jesteś umyty i obmywany non-stop i cały czas. Cały czas Jego krew działa i obmywa ciebie non-stop. Bezustannie. Bez ustanku. I teraz, żeby pokazać wam ciut więcej, pokażę wam list do Rzymian, 3 rozdział, 23 i 24 werset. Rzymian 3, 23. Apostoł Paweł, też znany uczony, który się nawrócił, będąc żydowskim uczonym, prześladowcą chrześcijan, nawrócił się, przez 3 dni był porwany do nieba, widział wszystko, co jest w niebie i później przyniósł z nieba naukę, o której nawet nie mówili apostołowie. Apostołowie znali Jezusa, Jego nauczania, ale nie widzieli, jak wygląda świat poza horyzontem. Nie widzieli, jak wygląda duchowy świat. Apostoł Paweł wiedział, on to widział i dlatego radykalnie przyszedł i radykalnie mówił o łasce i oczyszczającej mocy, która wszystko dokonuje, ponieważ zobaczył, jaka moc jest w Bogu, który może nas dotykać, przenikać i oczyszczać. Alleluja. I oto on mówi, 3:23, gdy wszyscy zgrzeszyli brak im chwały Bożej. Wysłyszeliście ten tekst? Ogólnie prawda? Wiecie, że ten tekst jest używany non-stop podczas ewangelizacji. Często go używamy, prawda? Tak, używamy go czasami? Tak. A wiecie co, że ważniejszy werset jest wcześniej i później niż ten. Bo zobaczcie, co mówi 24 werset. I są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie. My wszyscy jesteśmy skoncentrowani na tym, że wszyscy zgrzeszyli i brak mi chwały Bożej. I my w ten sposób próbujemy przekonać grzeszników, że jesteś grzesznikiem i musisz pokutować, bo my myślimy, jeśli przekonamy człowieka, że jest grzesznikiem, to tym bardziej będzie pokutował. Ale jeśli zobaczymy, że Słowo Boże jest tak naprawdę skoncentrowane nie na tym, że im brak jest chwały Bożej, tylko więcej wersetów jest o tym, że nad nim jest łaska. Zobaczcie, 21 mówi tak, ale teraz niezależnie od zakonu objawiono została sprawiedliwość Boża, o której świadczą zakon i prorocy. I to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy, gdyż wszyscy zgrzeszyli brakiem chwały Bożej i są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie. Wy widzicie to? Widzicie, jaka moc jest w tym? Jak jest po prostu ciach, usprawiedliwienie, niezależnie od zakonu, łaska, moc, no bo jesteście grzesznikami i usprawiedliwiony. Amen! Dajcie Bogu chwałę za... My powinniśmy zmienić nasz styl ewangelizacji.
Ми не повинні ж ми людям удовадняти, що сон грішниками, тільки удовадняти їм, що є цим вибачено. Якщо не почую милость Божу, то десь в środку ще, бо вєш, коли повіш чоловікові, єсиш грішником, он буде з тобою вальчу. Ні-ні-ні. Не крадне, не піє, не цудзоложе. Ну, може, раз ще здажило, але давно. Не то, не тамто, не то, не тамто. І будеш ще випірав. І твоя евангелізація в тим моменті ще скончу, бо повіш, курка водна, то як зараз його евангелізувати, якщо він взагалі не признається, що є грішником? А власне так, як мові Біблія, вказуй, так як в 22 версеті, в 21, але зараз, незалежно від права, об'явлена została справедливість, чи усправедливлення Боже. Що то є усправедливлення? То є то очищення, о котрому мовилишми. Єзус очища. Незалежно від права. Що то значить право? То твої учинки, то твоє старання ще бути лепшим. І Бог мовить, незалежно від твоїх старань бути лепшим, zostało objawione oczyszczenie. Niezależnie od twoich starań oczyszczenie przyszło. Ono jest dane w Jezusie i przez Jezusa. Dalej on mówi tak. I to 22. Sprawiedliwość Boża. I znów, tu nie jest słowo sprawiedliwość, tylko trzeba czytać usprawiedliwienie Boże. Tak mówi Greka. Nie sprawiedliwość, tylko usprawiedliwienie, czyli oczyszczenie. I to usprawiedliwienie Boże przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Jak działa usprawiedliwienie Boże? Przez wiarę w Jezusa. Ty mówisz, chciałbym, żeby Jezus umył mi nogi, bo chcę z Nim mieć cząstkę. A Jezus mówi, nie musisz być w tej ekipie 12, żeby mył Ci nogi. Po prostu uwierz we mnie, a będziesz umyty nie tylko nogi, ale cały będziesz umyty, bo to się dzieje przez wiarę. Alleluja! To się dzieje przez wiarę. Więc i dalej on i to usprawiedliwienie Boże 22 przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy. Ktoś, wiecie co, dlaczego tu jest napisane nie ma bowiem różnicy? Nawet dzisiaj, nawet w tym kolektywie, który tutaj siedzi, gdybym ja spytał, wiesz, że to jest dla wszystkich, zawsze ktoś się znajdzie i powie, ale na pewno nie dla mnie. Jestem taki beznadziejny. Jestem taki skończony. Nic mi nie wyszło w życiu. Chciałem być pobożnym chrześcijaninem i mi nie wyszło nawet to. Nic mi nie wyszło. Praca mi nie wyszła, rodzina mi nie wyszła. Nic mi nie wyszło. Ja mówię wam, zawsze się znajdzie taka osoba, która tak powie, mimo tak wspaniałego kazania na ten temat, że wszyscy są usprawiedliwieni. Zróbmy eksperyment. Mogę spytać, kto... Ktoś wierzy, że akurat ty się do tego nie nadajesz? Boją się podnieść rękę, ale po oczach widzę. Niektórych oczy zaczęły biegać tam i we w tym, latają oczka. No to nic. Ja cię jeszcze dziś złapię na gorącym. I teraz tak. I teraz 24. I są usprawiedliwieni darmo. Darmo. Jeśli wracając do tej miski i mycia nóg, to apostołowie nawet miski nie przynieśli z ręcznikiem. Wszystko zrobił Jezus. On sam przyszedł i powiedział, zdejmuj skarpet. Choć nie, oni tam skarpet nie mieli. Po prostu podnieś sukieckę. Oni chodzili. Podnoś kieckę, Piotr, będę ci mył nogi. Więc on przyniósł ręcznik, załatwił gdzieś, nie wiem, woszą. On przyniósł miskę, on nalał wody. Nie było woszą wtedy? A, to przepraszam, a to gdzie? Gdzie on to mógł kupić? Tak jak pytasz dzieci dzisiaj, miejskich, miastowych dzieci, pytasz, czy wiesz, skąd się biorą jaja, kurze. A. Z woszą? Nie słyszeliście takiej odpowiedzi? Ja słyszałem. Albo skąd bierze się, a pieniądze skąd się biorą? Z bankomatu, tata, nie wiesz? Tata, kup mi nowe Barbie. Mówię, nie mam pieniędzy. Tata, ja wiem, gdzie wziąć. Gdzie? W bankomacie. Nie rozmawialiście, dzieci z wami tak nie rozmawiali, bo moje tak rozmawiali, twoje też tak. I twoje też wierzyli, że woszą wszystko się bierze. Super.
Ja jak zobaczyłam pierwszy raz mojego kuzyna nowo urodzonego, to się zapytałam, czy jest prosto ze sklepu. I teraz tak. I teraz pobawimy się trochę w filologów. Filologia grecka. Możemy? Słowo są usprawiedliwieni darmo. To jest słowo usprawiedliwieni. To w języku greckim to jest działanie. Czasownik. Czasownik, który w dodatku jest podobny do angielskiego present continuous, kto zna angielski, czy to jest czas teraźniejszy, trwały, czyli dzieje się teraz. I trzeba byłoby to przetłumaczyć. I są usprawiedliwiani darmo z łaski Jego. Czyli usprawiedliwienie Jezusa, oczyszczenie Jezusa Chrystusa działa cały czas. W tej właśnie sekundzie. Sekundę później też działa usprawiedliwienie. Teraz znów. O, i teraz znów działa usprawiedliwienie. O, i teraz działa usprawiedliwienie. I teraz też, wiecie, i za godzinę tak będzie. I za dwie. I za trzy. I kiedy rano się obudzisz i powiesz, nie czuję się usprawiedliwiony, jakoś się nie czuję. Taki jestem cały wymięty, nie czuję się lekko, wcale nie jestem usprawiedliwiony. Ale dalej usprawiedliwienie będzie ciebie usprawiedliwiało. A to, że się ty nie czujesz, to nie ma znaczenia. Ponieważ nie przez uczucia chodzimy, a przez wiarę, bo jest napisane, kto uwierzy w Jezusa Chrystusa, będzie usprawiedliwiony. Nie ten, który odczuje Jezusa, a uwierzy. Uwierz w Jezusa, a będziesz usprawiedliwiony. Kiedyś po pewnym ślubie podszedł do mnie pan młody parę lat temu i tak mówi, wiesz co, ja pytam, no jak się czujesz jako mąż? No już 2 godziny mężem jesteś. Pastorze, nie wiem, jak to ci powiedzieć. Taki przerażony, takie przerażenie na twarzy napisane. Ja mówię, mów. Ale mi aż wstyd. Ja mów, jestem pastorem, tajemnica spowiedzi jest gwarantowana, zobaczysz. Mówię, dobrze, ale nikomu nie mów. Mówię. Ja mówię. A, się śmiejecie, bo wiecie, że czasem w kazaniach o tym opowiadam, tak? Tak jak teraz. Ale ja nie mówię, kto to jest. Ja wiem, że ten człowiek już dawno mieszka gdzieś w Anglii, więc nawet się nie dowie. Ja żartuję, wcale nie w Anglii, ja was teraz zwodzę. Ale to jest nauka dla każdego z nas, ponieważ on później sam to opowiadał gdzieś tam. On mówi, ja wcale nie czuję, że jestem żonaty. Ja mówię, wiesz co? Nie ma znaczenia, czy czujesz, czy nie czujesz. Ty jesteś. Bo my żyjemy nie przez uczucia, a przez wiarę. To po pierwsze. A po drugie, nie zawsze to powinniśmy natychmiast odczuwać. Chociaż teraz, głosząc słowo, niektórzy z was na pewno czujecie ulgę i radość w sercu, wiedząc, że Jezus ciebie usprawiedliwia. Cały czas. Amen. Kto to odczuwa i wierzy w to? Pomacha. Tak jest. My to wierzymy, czujemy. To jest cel Jezusa. On przyszedł na ziemię, objawił się. Apostoł Jan, który pisał swoje pisma, dużo później, 500 lat później po Sokratesie, zmarł w II wieku po Chrystusie. Kiedy był uczniem Jezusa, niektórzy twierdzą, że to był nastolatek, to był 15-letni apostoł. Był bardzo młodym chłopakiem, który przeżył bardzo długo i jego pisma są jedni z najpóźniejszych pism chrześcijańskich. On Jezusa słyszał, on z Jezusem rozmawiał, on z Jezusem się przyjaźnił, oni byli zakochani w sobie. Czystą chrześcijańską miłością, żeby coś tam nie pomyśleliście. I teraz on mówi o tym oczyszczeniu, a apostoł Paweł, który później był w niebie, widział Boga w całej majestacie. Widział Go w całej mocy. Widział Boga, Jezusa w całym
ogromie Jego chwały. Kiedy stąpił do nieba, on, faryzeusz, który zarabiał na zbawienie własnymi uczynkami, nagle stanął przed obliczem Jezusa i poczuł, jak Jego moc oczyszcza go od stóp do głów, jak on jest czysty w jednej sekundzie. On pomyślał, apostoł Paweł pomyślał, ja tyle lat wykonuję prawo, wszystko wykonuję krok w krok, toczka w toczkę, wykonuje każdy zakon, wykonuje każde z 614 przykazań, nie łamałem, starałem się wykonywać i zawsze czułem się niedoskonały, zawsze mi się wydawało, że coś jest ze mną nie tak i nagle stanąłem przed obliczem Bożym i w jednej sekundzie poczułem niesamowitą czystość, ulgę i świętość. Bez żadnych moich starań i moich wysiłków. Wszystko, co zrobiłem, myślał Paweł, to jechałem zabijać chrześcijan. W tym momencie, kiedy poczuł oczyszczającą moc Jezusa. Zobaczcie, wy przyszliście słuchać Słowo Boże, nikt z was nie przyszedł tutaj mnie zabijać. Albo siebie nawzajem. Nikt nie przyszedł z bombą tutaj, żeby wysadzić to wszystko w powietrze. Wy przyszliście słuchać Słowo, tym bardziej, jeśli Paweł poczuł oczyszczającą moc, tym bardziej wy teraz jesteście usprawiedliwieni w 100%. Oczyszczeni jesteście jak łza niemowlęcia, jesteście jak śnieg biały, oczyszczeni i usprawiedliwieni. I macie prawo na to, żeby mieć cząstkę z Jezusem Chrystusem. I wszystko przez Jego moc, łaskę i usprawiedliwienie. Chwała Jezusowi! Alleluja! Alleluja! I teraz, więc 24, są usprawiedliwiani darmo cały czas, oczyszczany cały czas, coś nie wyszło, źle pomyślałeś, wstałeś z lewej nogi czy z prawej, nie wiem, jeśli masz jedną nogę, to zawsze musisz stać z tej tam z tej samej wstawać. Wstałeś nie z tej nogi. Bóg cię oczyszcza i uwalnia cały czas. I werset 26. Dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On był sam sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa. To jest mowa o Bogu. Wiecie, co tutaj najważniejsze o Bogu jest powiedziane? Że sam Bóg jest sprawiedliwym i usprawiedliwiającym. Możemy przeczytać to, sprawiedliwym i usprawiedliwiającym razem, dobrze? 3-4. Sprawiedliwym i usprawiedliwiającym. O co chodzi? Tu jest pokazana cecha Boga. Cecha Boga. Boża sprawiedliwość różni się od ludzkiej sprawiedliwości. Ludzka sprawiedliwość polega na tym, że jeśli ty zrobiłeś coś złego, to tobie należy się kara. Za złodziejstwo tam parę lat więzienia, za zabójstwo dożywocie powiedzmy i tak dalej, tak? Coś za coś, coś za coś. Boża sprawiedliwość jest inna. Boża sprawiedliwość polega na tym, że On usprawiedliwia, kiedy my nawalamy. Jest sprawiedliwy i usprawiedliwiający. Słowo i, to jest tutaj cień mojego palca, o, nie widać. Słowo i, kai, to jest słowo, które oznacza równowartość dwóch członów zdania. Tak jak Ojciec i Syn i Duch Święty. To oznacza, Ojciec jest równy Synowi, Syn jest równy Duchowi Świętemu. To jest grecka składnia, tak? Kai, i. Więc Bóg, Jego cecha, Bożą cechą jest usprawiedliwianie Ciebie. Nie potępianie, nie wychodzenie z pretensjami. Ci, co wczoraj byliście, kiedy syn marnotrawny wrócił, czy ojciec powiedział jakąkolwiek pretensję jemu? No, to dobrze, opowiadaj teraz, co zrobiłeś z majątkiem? Okej. Gdzie jest Mercedes? No. Okej, no dobra. A ten dom, co ci kupiłem? Aha, wszystko przepiłeś, tak? Zero pretensji, zero. Bóg usprawiedliwia. Bóg usprawiedliwia. Przez wiarę w Jezusa Chrystusa jesteś oczyszczony. I w tym momencie, kiedy jesteś oczyszczony, zobaczcie, już kończę, Rzymian 4:13 mówi tak. Albowiem nie na podstawie zakonu
była dana obietnica Abrahamowi bądź jego potomstwu, że ma być dziedzicem świata, lecz na podstawie usprawiedliwienia z wiary. Zobaczcie, co jest dane Abrahamowi na podstawie usprawiedliwienia z wiary. To, że Abraham przez wiarę jest usprawiedliwiony na podstawie to, że on jest usprawiedliwiony, co mu jest dane? Na podstawie zakonu była dana obietnica bądź jego potomstwu, że ma być dziedzicem świata. Szok. I autentycznie Abraham stał się dziedzicem świata. Z niego wyszedł naród żydowski, który sobie całkiem nieźle radzi. Jak tylko coś się gdzieś w świecie dzieje, to od razu wszyscy wiedzą, a to Żydzi. Prawda? Tak, takie mniemanie przynajmniej. No, niezła fama. Jedna pani z Izraela, wierząca chrześcijanka, Żydówka, powiedziała mi kiedyś, powiedziała, coś oni przesadzają z tym, że Żydzi wszystko mają. Mówię, ja na przykład nic nie mam, haruję w pocie czoła i nic nie mam. Jeszcze nie spotkałam żadnego Żyda, który by wszystko miał. No akurat może ona nie spotkała. Ale w każdym razie to jest troszkę taki żart, ale zobaczcie, Abraham odziedziczył obietnicę i że ma być dziedzicem świata, wszystko się zaczęło wydarzać na podstawie usprawiedliwienia z wiary. Kiedy my jesteśmy oczyszczeni i usprawiedliwieni, my mamy cząstkę z Jezusem. Jesteśmy razem z Nim, jesteśmy Jego dziedzicami, jesteśmy powołani do Jego zbawczej mocy. Jezus nam daje wtedy i błogosławi nam we wszystkim. We wszystkim. Prowadzi, podnosi, umacnia. Ja pamiętam jedna dziewczyna w naszym kościele, która nawet nie miała matury, a uwierzyła. Zaczęliśmy się modlić, uczyć ją o tym, że ona w Jezusie Chrystusie naprawdę może osiągnąć wiele. Powiedzieliśmy kiedyś, słuchaj, ona mówi, szukam pracy, ale wszystkie prace jakieś takie, nie ma żadnej dla mnie, a to jakiś tam kierownik sklepu, a to wszystkie, kierownicze same te stanowiska. Ja mówię, no jesteś dzieckiem Bożym, zaufaj Ojcu w niebie, że może Ci da taką pracę. Modliliśmy się, głosiliśmy i ją przyjęto na kierownicze stanowisko, mimo że ona nawet nie chciała szukać nigdzie wyżej. Bóg naprawdę dokonuje wielkich rzeczy i my możemy sobie wymyślać, możemy myśleć, że tak nie jest, ale jest zbyt wiele znaków i cudów, które mówią o tym, że Bóg jest, Jezus jest, On działa, On oczyszcza i usprawiedliwia. I przez wiarę w Niego, będąc usprawiedliwieni, mamy dziedzictwo. I jeszcze werset 18 mówi tak, Abraham wbrew nadziei, żywiąc nadzieję, uwierzył, aby się stać ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co powiedziano, takie będzie potomstwo twoje. I nie zachwiał się wierze, choć widział obumarłe ciało swoje, mając około 100 lat oraz obumarłe łono Sary i nie zwątpił z niedowiarstwa w obietnicę Bożą, lecz wzmocniony wiarą dał chwałę Bogu, mając zupełną pewność, że cokolwiek on obiecał, ma moc i uczynić. I dlatego poczytano mu to zostało za sprawiedliwość. Bycie oczyszczonym przez Jezusa otwiera ci drzwi do wielkich zwycięstw i wielkich kroków do przodu. Nie dajcie się zwieść religii, że co chwilę musisz szukać w sobie jakichś niedoskonałości, wyszukiwać w sobie jakichś grzechów utajonych, o których już nie pamiętasz, bo możliwe, że one zatrzymują Ciebie przez wejście w Twoje błogosławieństwo. Nie z uczynków jesteśmy zbawieni, a z wiary w Jezusa. To Jezus Ciebie oczyszcza. On nie powiedział Tobie, szukaj w sobie wad. Jak znajdziesz kilka i je wyznasz, to wtedy Cię pobłogosławię. To jest fałszywa Ewangelia. To jest Ewangelia szatana. A Ewangelia Jezusa jest Ewangelią, przyjdź do Jezusa, uwierz w Niego, a ja Ciebie oczyszczę w tej sekundzie. Amen. Daj Bóg chwałę. Alleluja. Możemy powstać do modlitwy, dobrze? Powiedzmy głośno teraz razem ze mną. Drogi Jezu, dziękuję Ci bardzo za moc usprawiedliwienia, którą dajesz mi. Ja przyjmuję przez wiarę oczyszczenie i usprawiedliwienie. Przyjmuję Twoją miłość i Twoją łaskę.
i ogłaszam, że jestem usprawiedliwiony przez wiarę w Ciebie, że nie ma we mnie żadnej skazy, bo Twoja krew mnie oczyszcza. Nie ma we mnie żadnego utajonego grzechu, który mnie powstrzymuje przed błogosławieństwem, bo Twoja krew mnie oczyszcza i jestem usprawiedliwiony teraz przez wiarę w Ciebie, drogi Jezu. Dziękuję za ten przywilej, że umyłeś moje nogi i moje całe ciało i że jestem całkowicie uświęcony przez wiarę w Ciebie. Kocham Cię, Jezu. Amen. Dajcie Mu chwałę. Czy ktoś chciałby dzisiaj oddać życie Jezusowi? Bo wiecie, jest napisane, że przez wiarę w Jezusa będziemy zbawieni. Każdy, kto wierzy w Jezusa, nie pójdzie do piekła. Oczywiście, jak może usprawiedliwiony pójść do piekła? Jeśli dzisiaj przyjmiesz Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, będziesz miał życie wieczne. Teraz możesz oddać Mu życie, poświęcić Mu swoje życie i zaprosić Jezusa do swojego serca i wyznać w Jezusie Pana. Jeśli chcesz, dzień dobry. Proszę stać do mnie twarzą, dobrze? Podejdźcie tutaj. Czy ktoś jeszcze chce oddać życie Jezusowi, przyjąć zbawienie jako dar? Bo zbawienie nie jest według Twoich zasług. Zbawienie można tylko przyjąć. Tak jak prezent, tak jak dar. Zbawienie nie przychodzi według Twoich zasług. Zbawienie zostało dane na krzyżu Golgoty. Jezus Ciebie zbawił. Jezus Ciebie zbawił. I jesteś usprawiedliwiony za darmo. Nie możesz kupić zbawienia przez dobre uczynki. W Polsce jest taka moda. Polacy niestety traktują dobre uczynki jak walutę, którą chcą kupić od Boga zbawienie. Wykonują różne prawa, próbują być dobrymi ludźmi. Ktoś próbuje jakieś inne rzeczy, religijne, nie tylko religijne, dokonywać, by przyjąć zbawienie. A Jezus powiedział, cierpiałem, mój drogi, moja droga, dla Ciebie, po to, żebyś Ty nie musiał się męczyć. Ja daję Ci zbawienie, jako dar. Oddaj dzisiaj Mu życie. Jest 3 osoby, wyszło do przodu, 4, 3. Ktoś jeszcze chce? Przyjdźcie, pomódlmy się teraz.